Ako ni papana do sisi aton. Na napadua museng bagaimana kita menghargai alam. Bagaimana kita menghargai alam. Aku saya wingo do pedewa. Tiki mardalan hami cross country. Sian utani saya doa mang situa pajaitan ya JCE pajaitan ya doa hami cross country. Merdala kami sa sitorang tu persuburan. Itu waktu kami LPP 1 dulu. Berdala kami bawa maka tobak-tobak ni dalana songoni. Bawa maka harangan ni dalana songoni kan. Dak kado pe binering kan jala memang holani do pe ningon masuki batu tobak-tobaki. Dak kuboto bolo hamuna dah. Mono madalani tobak ngasomal na julu. Jadi ala odo pe pengalaman di batik kini madalani tobak-tobak lahu madalani sian sitorang satu persuburan setabi majolo ate amanginang molo buang setabi dah molo buang air kecil misalnya hita di sada luat naso ta boto dope songo dia kondisi ni luati ado tadokon setabi daupung beiru dah iro kan setabi daupung innahita do tu luati nggak tahu saya di Cimahi bah dakya huroko songoni dakya pola huroko setabi daupung ho main narako alai memang ya begitulah kondisi pada saat itu dulu jala memang dakolan tiki cross country hamisian sitorang satu persuburan do memang tu aka luat na asing molo so apala takas do pe binoto luaton satabi damanginang da molo misalnya satabi bolo buang air kecil misalnya saya didokod do satabi daw pung ningodo. Nah itulah bentuk komunikasi kita terhadap alam. Itu bentuk komunikasi kita terhadap alam. Alanido molo didok kunak kiningan turpukon manaringoti habal gaun di Tuhani laos ditaringoti donang di bagasan turpukon haburjuan di Tuhani burjuro Tuhani di bagasan ngolumuna burjula dah burjuro dah Tuhani di bagasan ngolut tadi amanginang hula boy pehita tong ganteng di bagasa tikyon hula boy pehita da baga tetes hamu di bagasa tikyun dang nang burju Tuhani maradopok kamu lai polo kiri aharot tong bohimuna bersuhi-suhi bohimuna badohono muna dang burju Tuhani esohya lileo Tuhani tuau pasu-pasu ya silakan Anda mengatakan begitu alain naneng dohono tadi si hola boy pehita mangolu hola boy pehita misalnya uli-uli rotu bagas coron bukankah itu menjadi bagian daripada kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita di dia do haburjuon itu hani marhite turpukon na parjolo sahali amang doho tamuna kainang aima bahwa di topa Tuhan do saluhu na narikot dihita boy hita mangan, boy hita minum, boy do pe hita marsopik-soping, boy do pe hita misalnya belanja-belanja, boy do pe hita misalnya berkendaraan, boy do pe hita misalnya ya mararisan, basu saluhut na misalnya na tabering di bagasa tikyon, dilehot Tuhan debatado akka natinopanay tuhita saluhut. Na so adokian gabe adong molohatan asing di dokon kreasio ex nihilo ya kreasio ex nihilo Tuhan menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Nah amang do tamuna kainang molo jolma manopa ya do jolma manopa molo nak ini kan dari yang tidak ada menjadi ada Tuhan pencipta manang tadokon kreasio ex nihilo molo jolma manopa ya do tahe jolma manopa bahasa dak ya
baru na ipakai mo na marandroid. Behado dah. Baru na tapakyod bajuon. Baru na dipakai mo na misalnya mobili. Ya, tetapi yang mau dikatakan di situ bahwa kalau manusia mencipta naung adokiado dipatupa. Beido dah. Naung adokiado dipatupai. Ipakai misalnya sungguh dia do menciptakan jomon, sungguh dia do menciptakan handphoneon, sungguh dia do menciptakan Facebookon, sungguh dia do menciptakan ahaon, gara Twitteron, manang na Instagramon misalnya tedot aka media sosial na asing. Ngadok kinani alai badi pakai debatama pikiran di jolmai laho manopa isalu. Na paduahon namang do tamu kainang di dia do habal gaon di debata. Debata na paduahon debata manarihon si panganon ni natinopa. Do nakiningan na Denny de Borao natin. Doa bapak kami do taheng, berikanlah kami makanan kami yang secukupnya. Roma nakining Joshua ngot maho todikku ninna. Roma nakinahan na tayo demo na nakinahan na. Ha? Surat do nakingan yan. Roma nakiningan inahan na basa-basa di debata dileo tuho inahan na nakiningan. Namarlapata do yamang do tamu nakainang bahwa dileo debatado akasipanganon tuhita natinopana. Dileo debatado tuhita saluhut na akasipangano do sinumon na tinopana. Alay saydo holan na ha, saydo holan na mangido hita siyan debata, dang mula-ulaw kita. Ala na dong do Matius 6:26 didokon harupidong na martonga-tonga langit disarihon debata. Jala memang adong do pengaha misalnya pangatusyota seolah-olah marite padohani dak pola mula-ula be pidongi. Mula-ula do pidongi dah. Ya, itaru ya kasar na ditaru ya ka si panganona hita pe kosongoni do tongda. Na mula-ula do hita di bagasa taunon kan. Mula-ula do hita dari bagasa taunon. Itu benar gabe manggotil hita. Ay molo dito ba sahali do sa taon na hapanen ibaligid bisalah 2 kali ya di rurasilidung ba memang adong dotong panen din na sida di samosir pe songoni dihubak pe songoni alay molo alamang lebih magurang do dito ba sahali sa tao do hami panen ima hugotil hami ima dileo kami tu baga joro ni debata marhite pesta gotilo ni alanido hita man do tamu nakainang molo di pesta gotilo non kan sehali sabulan do hita manggotili dang mencuit-cuit dongat tada sutong manggotili lapatan na pesta panen sehali sabulan do hita mang bahkan ada yang tiap hari panen di sini ada yang mingguan ada yang bulanan ya manginang baido dah iro panet tadang maksud tu songon na mula-ulaon na panen na di balia na behita tong. Nah jadi molo husinggung sautik turpukon tugotilon asa taleon maamang inang nadumenggan. Taleon matong nadumenggan na itu sedui tu debata dui marhite operasional ni huri. Idu ati amang inang baru napatuluho ma debatado manarihon aek na tinopana dileot tuhita aek molo sarong aek baro hita baulo gabe kudis-kudison ya molo sarong aek tayo baulo mahita bohamate ali ala adong aek dileot debata tuhita hidup bana gabe boy hita bertahan hidup alay di bagasa tikyon godang do jolma mangarotaki aek isarana mabolokon limbah pabrik manang mabolokon limbah sembarangan di aiki. Jadi ini juga harus kita
katakan di dalam firman Tuhan hari ini, marite minggu ekologion, naing dohonota jangan kotori air. Unang saya tapak bolokon sampah tu sungai. Unang tapak bolokon sampah tu tao. Unang tapak bolokon sampah nang tu laut. Nang di dia pehita berdomisili. Mari kita buang sampah dengan baik. Unang sembarangan. Na parpuri maamang do tamuna ka ina di bagasan tikion di parade debatado tuhita partikian. Di parade debatado tuhita partikian. Molonak kiningan kan di parade debatado nang inganan ni natinopanay na parpuri di parade debatado nang tuhita partikian. Arong do tiki manogot, adong arian, adong botari, adong borngin. Bahkan adong do musim-musim kan, musim kemarau, musim hujan ya, musim hujan. Dan ada juga waktu kita panen, adong do memang paroni bicarni mataniari, las adong musedo bitang, las adong musengdo saluhutna siklus waktu dot musim nabinahen di debata. Alanido si halasonota di minggu ekologion. Banga jam 12 sampai. Ya. 2 menit na nama dapat unak pola joy tor busi sao kamu di sini. Alanido di minggu ekologion diajari dohita asa taingot na tinopani debata jala hita songon hala Kristen terpanggil untuk mengaramoti na tinopani debata jala taingot ma tugas tanah parjolo di lewat Tuhani ima laho mengelestarikan, laho memelihara, bahkan laho patupahon akka nadinggan tu akka naung tinopani debata. Bukan kita menjadi orang Kristen perusak lingkungan, bukan. Ini minggu ekologi, arahan di minggu ekologi di Bagasa Tikyon. Jala saya tahamalateon matoktong dengan bahasa ni debata, dohot haburjuon ni debata, nama buan narikot dihita. Bohado tahamalateo dope haburjuon ni debatai, tahamalatehon. Bohado tahamalateo dope dengan bahasa ni debatai, tahamalateo dope ate. Bohado tahamalateo dope na di pasu-pasu debata tahangoluhod dope na di pasu-pasu debata ngoluta di Bagasa Tikyon tahangoluhod duate. Alani mari kita memuji, mari kita ajakan daripada minggu ekologi saunari tuhita ima tapuji ma dengan bahasa ni debata nama nopa hita salut na dot nakana adong di tonga-tonga ni portibion songoninang akka musim naung tinopani debata. Mari kita puji, mari kita sembah Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Amin. Martanyang mahita. Pinuji jala pinasangap maho ali Tuhan di Bagasan Tikiwon. Upakilalaho kami do asini roham do dengga di basam. Na boy saur Tuhami di lumobi di minggu ekologi ali Tuhan na hupestaho kami di Bagasa Tikyon asalam waktu si hami tugas do tanggung jawab nami mengaraduti akka natinopami anggiat mali Tuhan huhanguluho kami jamita naung kubege hami di Bagasan Sadarion jalaboy hami ali Tuhan gabe maparbuhon akka naulinadenggan di akana tinopami asa gabe ciptaan yang baru kami, ciptaan yang bersama Kristus yang melestarikan alam di tengah-tengah dunia ini. Debata Jahuba utanya ko kami ma akarwasni huriam namar sait di Bagasa Tikyon imay nang nyonya pajaitan boru habiakan
amang El Silaban boru si Manjuntak, Nyonya Jegultom boru si Matupang, Nyonya si Manjuntak boru si Barani, Nyonya Samosir boru Haryanja, amang Sintua Oje si Torus boru si Rait, songoni manang amang P Pasaribu boru Panggabean Opuguen, songoni nang inang Nyonya Sidabuke boru Silalahi, songoni nang inang Nyonya si Manungkalit boru Sinaga, songoni nang inang Nyonya si Tompul boru si Pahutar. Di bagasa tikyon ale Tuhan adong na pemulihan, jala adong dope na marubat na sida tu rumah sakit. Asima roham ale Tuhan lehon ma hahipason ni pamatang tutonga-tonga ni nasida. Songoni mali Tuhan secara khusus tanya konon nami anak ni amang Padita si Matupang imana marguar si Willy doho si Franz na dirawat noang di rumah sakit Cibabat ali Tuhan. Asiroham ali Tuhan tangamu nalabokima na mga leon hamalumon tuyana konina po somi si Willy doho si Franz si Matupang di bagasa tingkion. Asa anggiat ali Tuhan boy mulak na sida siya rumah sakit Cibabat doho denggan nang inang Nyonya Sidabuke boru Silalahi ali Tuhan. Hutangnya ko kami mainanamion ali Tuhan ala di minggu-minggu na salpu nung nga dialapo siya tonga-tonga ni na sida ama na hawlongi hami ima amang Sidabuke. Tuhan lehon magogo di inanami boru Silalahi. Huboto hami ali Tuhan di bagasan pemulihan dope inanami boru Silalahi ali Tuhan. Alani mangido mahami do gomos asa tung lehonom muhagogoon pangapulion tu inang Nyonya Sidabuke boru Silalahi di bagasan obason asa margogo ma inanamion laho manguduti ngoluna tu joloan nyarion. Ale Tuhan huboto hami kabar tutu nang nyalapo na toras ni inanami Nyonya Situa ka siani parboru sirait di bona pasogit ale Tuhan. Asima roham apuli ma inanami di bona pasogit jalaboy tutu mardalan tiur siulaw ni di bona pasogit jala mulak pianon nasida siya bona pasogit tu cimahion boy ale Tuhan di bagasan pangaramotionmu jala pos dorohanami na pargogomo inanami Nyonya Situa siani par boru sirait di bagasan tikyon asa tung boy tarapul jala margogo na sida laho mangula akasiulaw nami. Mungkin anel Tuhan gudang dope akarwas di huriam na marsahit na subuy hugwari hami di bagasa tikyon manang na marhabo ni roha di huta na sida ale Tuhan na subuy hugwari hami. Asi maruham ale Tuhan di botohodo saluhut nai jalaboy lam hipas ruas ni huriami jalaboy alito alam margogo akar ruas ni huriamin mola mungkin adong namarhabot ni roha di bona pasogit say homa ali Tuhan na mga gogo di tonga-tonga ni nasida nang songoni pesta gotilon nami ali Tuhan di tanggal 20 Oktober 2024 tubaga sa tangamu mapasa tamis saluhut na persiapan ni panitia ali Tuhan. Lumobi akaruas ni huriam dinang manggotil na sida di bagasan na sa tabulonon asa dilehon na sida ma nadumenggan tuadopan mo na badiay. Huboto hamido ali Tuhan bahwa dang dos pasu-pasum dilehok ko tuhami marhaganupan. Alani ale Tuhan di bagasa tikyon ikon siyan hapor siyaw nami do hami mangalehon gotilon nami ali Tuhan dang mamereng-mereng sadia na pinasa ni dongan nami alay kon siyan haburjon nami siyan haringgason nami do siyan hapor siyaw nami mahami mangalehon basa-basa mi nanang si pasahaton mo nami tuadopan mo na badiyay atong ali Tuhan mas segudang dope nanang si Panginoon nami tuadopan mo na badiyay
di botohodo ahana solot di bagasa rohanami. Alay-alay Tuhan, tangihon matangyang do telek-telek nami di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuho. Amen. Huhut mahita pasahaton peleata na paduahon jala anon unang lupa hita amang dihabis ruar hita minggu asa tapasahat manon pilunta di pintu amang inang jala di bagasa tikyon maridde mahita sian buku ede pitu opat huhut pasato pelean na paduahon. Ayat 2. Ayu bodoh takas agung di Tuhan udunaso ngatotongo pasangapon lostro aku Jongjong mahita sa luhut na Romar sombatus julom Romar sombatus julom Romar sombatus julom Tapay hut-hut maacara parsuruan Masay holongdo rohani debata tupor tibion na tinoppanay marhite hatana. Dang lomo rohana sega jala siap por tibion ala pangalahon ni jolma manisia. Diliod dana na nasasaday mate di hao pinarsilang laho padamehon saluhud dosata. Jala hehe ibana siyan akan mate asa dapotan ngolo na baru hita. Dang marnaloja ibana pay baruhon portibion na tinoppa jalan niya siyan naing marhite toddina na tarjodo hamu doho tau gabe parbarita nauli tunasa na tinoppa. Bahin mas hadok hadaulaton ulaon dot ngolum gabe pasu-pasu tu portibion. Parbadiay maguarna marhite holong ni roha dohot hasation mo tunasa na tinoppa. Laho mahamu
Mina di Banua Gijang. Horo haroruan ni saluhut silalaw na denggan. Doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nileon mi tuhami. Pelean na mi tuho. Sa ijalo may gabi uap na usus di jolom. Paso-paso may jalam ramoti. Asa uparhasyak kami peleanon. Pati bulo na rajon mo dito nga tonga ni Huriam. Do di portibion. Buhay maruhanami. Marhitete todim. Asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, sa pinorbadi ang maguar mo. Sa Roma harajon mo, sa South Malomo ni Roham, di Banua tongon, song na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sa madusa nami song panesa nami, di dosa ni dong na mardosa tuhami. Una kami tugitu pangudyunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamudi bagasa dame, jalo hamuma, pasu-pasu, sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi maruhana bidaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur madamena tu todim. Amen. Selamat hari Minggu horas madihita saluhut na.